Make una tell this Speed Darlington abi wetin dem dey call am, that Igbo guy. He just dey stress himself ni. Make him come, make I give am one featuring donation. Make him come with 10 million. Speed Darlington, na so he say make me and you jam for America. Which America? You no blow na. No be who blow go come meet me for America. You, shebi you say you blow pass me. Na music be that. Come and learn new music o. Ọmọ Igbo. Igbo kwenu. Hey, when you coming, bring money. If you feature me today, you blow tomorrow. I swear to God. You cash out tomorrow. Fast, fast. Feature person wey get future. No stress, yo. Ọmọ Igbo, Igbo kwenu, my friend. Friend, so Speedy Darlington, abi dem dey call am. Speedy Darlington, ọmọ Igbo. I dey see you. Come feature me with money. Bring money. You feature me today, you blow tomorrow. I swear to God. You cash out tomorrow. Fast, fast. Feature person wey get future. No stress, yo. Ọmọ Igbo, Igbo kwenu, my friend. Friend, so Speedy Darlington, abi dem dey call am. Una see the little video of Portable wey e be say una watch. E say make Speed Darlington bring 10 million naira. Una know wetin make am talk am. Una know say Speed Darlington don go use this baby oil matter release music. No be small thing o. E say whether Diddy put baby oil for Burna Ikebe. This matter, once Burna Boy don kpake am, make nobody come out for social media. As e be say im mama watch im pikin now, dey see wetin im dey do. E no come out come tell im only pikin say, "Abeg, my only pikin, comot hand for Burna matter because you no get proof." This one na defamation of character. E no come out now come tell im pikin. You understand? Because there are some things wey e be say you as a mother, if you don talk to your pikin, talk to your pikin, e no hear. The way you take come outside, come beg Burna, you go still come out, do video, talk say, "My hand no dey o. I don tell my pikin say make e comot hand for this matter." E no wan gree comot hand. You understand? For peace to reign. No. Now, Portable don come out do video tell am say make e come meet him, make e bring 10 million naira so that e go blow. Say all music wey e dey do, e no gree blow. Say Speed Darlington akpi even tell him say make dem meet for America. You understand? Say which America? Whether no be person wey e blow dey come meet person for America. Guys, make una call Akpi. If una know say una know Akpi, make una call am. No be because of say at the moment im dey America, e go dey run im mouth chon chon chon. You dey come back to Nigeria o, e dey waka for street of LA, dey spray baby oil, dey talk say im dey find cloth wey dem use Diddy face do. Im dey find cloth wey dem use Diddy face do. You understand? Make e use his sense. Make e use his sense. Just because of say you don dey America now, na im begin dey talk say Burna Boy must pay him 12 million naira before im go leave Burna Boy for waist. Wetin Burna Boy follow you buy wey Burna Boy go pay you that kind money? Who go hold fight make e first hold quarrel? Who go hold fight make e first hold quarrel? At least, at least, Akpi mama, call your pikin enter house, because Burna Boy talk am the other day say na because of say you come out come beg publicly, na im make him leave Akpi. You understand? Because wetin Akpi do na defamation of character. Na him o, na defamation of character na him do.